Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Lea Fatima. Hari ini saya akan menjelaskan tentang cara membersihkan mechanical keyboard kalian. Nah, alat dan bahan yang dibutuhkan adalah pertama, keyboard, dan yang kedua adalah keycap spooler, dan yang ketiga adalah alcohol swab. Ini 3 hal yang kita butuhkan. Pertama, ambil keycap spooler kalian, lalu cabut keycaps kalian satu-satu dari keyboard itu. Lalu, siapkan alcohol swab, robek alcohol swabnya, lalu gunakan untuk bersihkan bagian dalam keyboard kalian. Kalau sudah kita bersihkan keyboard kita bersihkan satu-satu keycap kita sambil kita pasang lagi ke keyboard kita. Jika kalian bingung tata letak keycaps kalian taruh di mana, kita bisa lihat gambar yang ada di depan kardus box keyboard kita. Nah, kalau sudah selesai, hasilnya akan seperti ini, lebih bersih dari sebelumnya. Jika sudah selesai, kita pasang lagi kabel keyboardnya agar keyboardnya bisa menyala dan tersambung ke laptop kita. Sekian video dari saya, terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.